Kwa chief imeflood. We, watu wa Karen. This is Nairobi. That's not happening. Na maji imejaa. Angalia hii side. Kunika kulinyesha sana. Yeah. Imenyesha the whole night. Yeah. Wow, good drainage sasa hakuna. Angalia the right side. Hiyo maji imeflood hiyo side. Barabara ilikuwa hii. Ya pengine huko mpaka ng'ambo ile. Acha nimpigie huyo dem. Hello, morning. Yeah. I don't know how much rain it rained here, but where? What? Oh my God. Drainage ya Karen inafaa iangaliwe sasa. What? We. Hello. Yeah. Bless you. Thank you. Stingia hapo ninunulie mbuzi. Stingia hapo ninunulie mbuzi. Nataka mbuzi. Nataka mbuzi. Nitabweka kama mbuzi. Kwenda huko. Sema tu hii ni another way ya kuniambia no, let's go. Sasa msana sana. Cheki tu maji. Karen inafaa kuangaliwa. Na matajiri ndio wanaishi huku. Kwa mababi. Akina Ruto wanaishi huku. Mr. President, ona huku, ona kwenyu. Mbona mpaka container ya chief imebebwa na maji? Hao ndio wanataka kuunblock barabara sasa. Kazi ianze, kazi ianze. By the drainage ya huku iko chini. The well. Kuingia the well imekuwa shida. Kama una gari kuisha wewe. Na msee ana hustle hapo. Amesema kama mbaya mbaya.
Unafaa kuja na gambut. Huku kama hauna boots. Hata si boots, gambut. Unaona kwa chief benye imeenda. Ni kwa chief. Bebebwa na maji.